Y awo, Cadochi Kock cu deporte. Ayera tira lot pa Copa America. Grupo A keda Chile, Mexico, Ecuador y Bolivia, mientras e Grupo B tin Argentina, Uruguay, Paraguay y Jamaica. Grupo C, Brasil, Colombia, Peru y Venezuela. Copa America ta tuma lugar na Chile for di 11 di juni te cu 4 di juli. Naturalmente por mira tur e weganan di Copa America aki na ATV. Y Taos Tai Chi Society Aruba a habri su centro oficialmente. Dilanti di varios invitado local como di exterior y tambe miembronan di Taos Tai Chi Society Aruba a tuma lugar e apertura cu tabata uno masha bunita y diferente. Presidente di e sociedad di Aruba contento cu por fin e apertura por a tuma lugar. Nos ta sinti hopi bon pasobra esaki ta culminacion di hopi trabou di hopi hopi aña. Anto vooral e ultimo simannan tabata hopi pisa pa keda cla pa e grand opening, pero nos t'ey y nos tabata tin te awor aki un bunita celebracion. Como president ke mira e sociedad crece mas. Nos lo kier wak e sociedad crece un poco mas y tur hende ta bon bini cerca nos. Eigenlijk e membresia ta trece naturalmente e placa pa nos mantene e edificio aki, pero e placa no ta e punto mas importante. E importante ta cu hende por yega cerca nos pa busca nan salud of si nan salud ta bon pa mantene, pa nan no bira malo. Dus tur hende ta welkom cerca nos pa purba Tai Chi, purba e beneficionan di Tai Chi, busca balans den nan bida, stress di tur dia, busca e balans y e ta yuda. Tai Chi tin hopi beneficio. Mi ta wak e centro tanto, mi ta wak kico Tai Chi mes por haci pa nos como hende. Y si loke e por haci pa nos como hende, ta haci pa nos como henter comunidad. E beneficio mas importante cu nan ta menciona y hendenan kinan ta conta bo di dje, ta e beneficionan pa bo salud, pa bo condicionnan fisico, especial pa bo condicion fisico, bo movecion. Pero e bentahanan, e beneficionan ta pa nos spiritualmente y pa nos balansa emocional. Den un mundo cu hopi stress, nos tur ta traha, tin problemanan den nos comunidad, den mundo, e stress ta grandi y si nos curpa mes no por take care di dje, nos mester di un ayudo. En bes di tuma remedi, Tai Chi ta duna un alternativa tremendo. Nos ta wak, nos ta tende. Ultimo dianan aki m'a lesa mas over di dje y mi ta sumamente contento m'a haya oportunidad pa ta aki na ami mainta pa celebra cu nan e di diesinco aniversario y e apertura di e centro door di cual nan por ricibi hopi mas hende pa yuda. Mi ta masha contento y mi ta felicita nan un bia mas. E centro ta pa tur cu kier practica Tai Chi. I am very proud, I am very happy that we have a presence, a permanent presence on the island, on Aruba Island, and it goes with our aims and objective of keeping the growth of our organization worldwide. So this is a center now that will not be only for Aruba, but it will be for anyone around the world who wish to come and train here as well. It's a training center that is open to whoever wants to learn here in Aruba, and it's also to share with the world. Na Taos Tai Chi Society Aruba cu nan centro nobo.